Pues ahí que está. Saavad sinisesse kotti, kui ikkagi keegi alla ei juppa. On, on. Nad ei taha pikali ka visata. Ja
see sinine kott on natukene väike. Jaa. Ma loodan, et see viimane ei lähe kohe. Nii, aga ma pean nüüd tõmbama nööri otsa üles, muidu ma ei saa alla lasta. Keegi ei taha kottis ju olla. Ei, proovin alla lasta. Jaa, võta lihtsalt välja ja jäta kott külge. Tõmban kotti üles. Võibolla jõuan ise ka enne pikselt alla. Okay.
Kuule, Ain, kas sa saad vaadata seda, kui ma liigutan kaamerat ka pärast? Oota korra. Ja ma teeks selle hea meelega enne ära, kui... Ei, no aega on veel, ma lasen kõigepealt alla ja... Korjan kula kokku. Mis? Et kaamera järgi sa praegu alles poega kotti. Ah, näin.